Coba perhatikan suara berikut ini, bosku. Selamat pagi, siang, sore, atau malam, bosku. Sudah subscribe belum? Selamat pagi, siang, sore, atau malam, bosku. Sudah subscribe belum? Selamat pagi, siang, sore, atau malam, bosku. Sudah subscribe belum? Selamat pagi, siang, sore, atau malam, bosku. Sudah subscribe belum? Gimana, bosku? Cukup menarik, bukan? Ya, di video kali ini kita akan coba sama-sama belajar, bosku, gimana caranya merubah suara kita yang tentunya suara ini bisa kita kirim lewat WhatsApp dan media sosial lainnya. Yuk, simak video ini sampai selesai, bosku. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, atau malam, bosku. Oke, kita langsung aja. Jika bosku menggunakan Android, bosku bisa langsung masuk ke Play Store. Dan jika bosku menggunakan iPhone, bosku juga bisa masuk ke App Store. Langsung ketik aja di sini, aplikasinya adalah Voice. Ya, seperti ini, bosku, Voice Charger. Ya, bosku nanti cari aja aplikasi yang ini, Voice Charger with Effect. Oke, aplikasinya seperti ini, bosku. Bosku udah juga nanti bisa cek link yang ada di deskripsi di bawah. Karena di sini saya sudah download, langsung aja saya mau buka aplikasinya. Seperti apa aplikasinya? Ya, ternyata aplikasinya seperti ini, bosku. Cukup simpel dan ringan, bukan? Ya, di sini saya akan contohkan aja langsung merekam suara dengan cara mengklik ikon earphone ini, bosku. Contohnya, saat sudah ngambil suara seperti ini, tinggal bosku pilih aja nih mau suara yang seperti apa. Saya contohkan di sini seperti balon udara. Halo, bosku. Sudah subscribe belum? Selanjutnya ada robot. Halo, bosku. Sudah subscribe belum? Selanjutnya ada dalam gua. Halo, bosku. Sudah subscribe belum? Dan yang paling konyol ada balik kata seperti ini, bosku. Bulepek susah dusuk sebelah. Gimana, bosku? Cukup aneh, bukan? Dan ini masih banyak lagi ya, bosku ya. Nanti bosku tinggal pilih aja suara apa yang ingin bosku tentukan. Oke. Dan jika sudah, contoh ya, ini bosku saya contohkan. Misalkan saya mau ambil suara apa deh ya? Suara ini deh, suara anak kecil. Halo, bosku. Sudah subscribe belum? Oke, langsung aja bosku ke ikon titik 3 di sampingnya. Ya, tinggal satu kali klik. Di sini ada banyak banget, ada save recorder, artinya suara kita tersimpan langsung di galeri. Terus juga ada macam-macam, bosku. Nanti tinggal klik aja di sini dan ada ikon share yang ini, bosku. Tinggal pilih aja, bosku. Ini semuanya bisa dikirim lewat WhatsApp, email, dan Messenger, bosku ya. Langsung aja saya mau kirim di WhatsApp. Tinggal pilih kontak mana. Ya, ini ada kontak tes. Langsung aja saya kirim. Nanti akan seperti ini, bosku. Halo, bosku. Sudah subscribe belum? Oke, jika bosku dalam keramaian dan tidak ingin merekam lewat suara, nah di sini caranya mudah banget, bosku. Kita bisa mengganti suara, contohnya dengan kata ketikan ya, bosku ya. Di sini klik aja ikon titik 3 di pojokan atas ini. Ya, ketik aja. Lalu di sini bosku klik aja create voice from text yang ini, bosku ya. Oke, kita tunggu sebentar dan di sini bosku tinggal nulis aja. Ya, di sini saya contohkan, langsung ketik aja seperti ini. Oke. Apa kabar? Rasanya tanda tandanya biar lebih seru lagi. Setelah itu bosku langsung aja klik oke. Tunggu sebentar dan ini tinggal pilih aja, bosku. Kita coba lagi ya. Ini kata normalnya. Halo bosku, apa kabar? Ya, seperti itu, bosku. Dan ketika kita ganti suara-suaranya seperti ini. Halo, bosku. Apa kabar? Ya, seperti itu. Dan ini. Halo, bosku. Apa kabar? Iya. Halo bosku, apa kabar? Iya, bosku. Halo bosku, apa kabar? Suara setan nih, bosku. Halo,
Oh, serem banget ya. Halo bosku, apa kabar? Halo bosku, apa kabar? Oke, jika bosku sudah tentukan suara mana yang ingin bosku pilih, caranya sama seperti tadi, tinggal klik aja icon titik 3, setelah itu klik share, dan setelah itu bosku masuk ke WhatsApp. Langsung aja di sini dikirim seperti ini bosku. Caranya hampir sama ya, tinggal kirim aja. Oke bosku, kayaknya cukup gitu aja. Mudah-mudahan video ini unfaedah dan bosku juga bisa isengin teman-temannya. Ini buat seru-seruan aja bosku, buat hiburan. Kayaknya gitu aja bosku, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Dan jangan lupa bosku, jika bosku suka dengan video ini langsung klik like aja, dan tidak suka dislike aja bosku. Dan buat para bosku, ayo sama-sama bantu channel ini, karena channel ini insya Allah akan upload setiap hari bosku. Terima kasih, saya Hafiz Nur Puadi, pamit undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.